Ja tere hommikut. Võime siis tänast päeva alustada. Tänaseks päevateemaks on siis Excel kui BI tarkvara. Ja minu nimi on Stig Ranlund. Mina olen siis teie koolitaja sellel päeval. Ma olen valmistanud ka väikese materjali teile, et see ei ole küll sellises traditsioonilises presentatsioonivormis, aga on PDF-fail, kuhu ma siis olen kokku korjanud kõik olulise viite sellest Exceli tarkvarast. Küll aga ei ole ma võtnud enda peale sellist, ütleme, autoriõigust selle materjali kokkupanekul, et kes on võib-olla juba eile näiteks saanud kätte need materjalid, on jõudnud tutvuda, et seal on väga palju viiteid Microsofti dokumentatsioonile. Ehk siis, miks ma olen selle teinud niimoodi, on lihtsal põhjusel, et kuna elu on pidevas muutuses, tarkvarad on pidevas muutuses, tarkvarad tihti peale täienevad, mõni tarkvara uueneb lausa iga kuu ja tehes tarkvara kohta mingisugust materjali, siis see võib lihtsalt ajas väga ruttu vananeda. Ja ma olengi siis pannud siia kokku erinevaid viiteid Microsofti dokumentatsioonist, kus te saate siis leida küsimustele vastuseid. Mis siis veel? Tänasest ajakavast rääkides, siis ajakava võiks välja näha selline, et alguses on meil siis siin 9.30 sissejuhatus. Jõuame põgusalt omavahel tutvuda ja jätkame siis peale sissejuhatust teemadega. Esimeseks on Power Query andmete laadimine. Kas näiteks keegi on varem Power Query rakendust kasutanud? Käed püsti, ei ole. Veel ei ole jõudnud. Okei. Power Query siis on selline tore rakendus Exceli küljes, mis lubab sooritada päringuid erinevatesse allikatesse, serverid või failid või näiteks veebileheküljed. Ja päringud siis laadida näiteks Exceli failis tabeliteks või töötleda neid andmeid, enne kui saab neid kasutama hakata. Et ta on tegelikult väga võimas tööriist, mis puudutab siis sellist, ütleme, andmeanalüüsi ja visualiseerimist. Aga kindlasti tuleb täna juttu ka tabelitest. Käime üle erinevad tabelivormid. Kindlasti ka pivot-tabelist jõuame rääkida. Pivot-joonised. Kas muidu pivot-tabelit keegi kasutab? Jah. Et on olnud kasutuses, et need on väga head tööriistad, kui peab kokku puutuma suure hulga andmetega, et selles suhtes teevad töö kindlasti oluliselt lihtsamaks. Jooniste poole pealt räägime me kindlasti sellest, et kuidas jooniseid luua, milliseid võimalusi Excel pakub jooniste ja tegelikult ka juhtpaneelide kokkupanekul. Ehk siis saame väga, väga hea praktika ja harjutuse nendest näidetest. Seal peale lõunat tuleb meil siis väikene sissejuhatus ülevaade valemitest ja nende kasutamisest, et Excel on selles suhtes võimekas tööriist, mis pakub väga suures hulgas erinevaid valemeid, et andmeid siis kuidagi moodi kas töödelda, andmetes mingisugust teavet otsida või mis iganes
aegarvutused näiteks, et seda kõike siis saame läbi praktiseerida. Ja teise teemana siis peale lõunat oleks andmete mudeldamine. Ehk siis tegelikult on Excelis olemas kõik sellised omadused, mis on ühes ütleme, korralikus BI-tarkvaras. Ehk siis meil on võimalik genereerida tabelitest andmemudel, mille peale me saame ehitada arvutusi ehk mõõdikuid või ka näiteks KPI-sid ja visualiseerida need kuubikud juhtpaneelideks näiteks. Et seda siis saamegi vaadata täna peale lõunat sellise tööriistaga nagu Power Pivot. Kas Power Pivot, et keegi on kuulnud, näinud? Ei ole. Et on jah, ütleme, oma olemuselt meenutab tegelikult natukene sellist tarkvara nagu Power BI. Power BI tuleb tuttav ette. Ja, et vaatame siis, kuidas see Power Pivoti roll Excelis välja näeb. Ja päeva lõpetab siis meil selline kokkuvõte Excelist kui BI tarkvarast. Arutame läbi siis mõningad nipid, trikid. Vaatame, kuidas saad Excelit kohandada mugavaks. Ja teeme siis mõningad harjutused ning saate siis kindlasti ja julgustan just, et kui mingisugune teema on, ütleme, kas keeruline või jäi segaseks või tahaksite küsida ka mingisuguseid küsimusi oma ütleme, igapäeva praktikast lähtudes, et olge julged, käsi püsti või tehke häält ja kes on ka läbi Zoomi täna liitunud meiega, et olge julged, küsige, kasutame selleks siis tõenäoliselt seda Zoomi chati keskkonda, et ma proovin hoida silma peal ja päeva lõpetab siis meil tunnikontroll väikene. No siuke, ei pea kartma, siuke, mõned siuksed nagu meelde tuletavad küsimused tänaste teemade kohta. Et ei, ärge kartke, kõik on täpselt nii nagu, no siis ei saa läbi. Et jah, võt. Aga mis siis veel tänase kohta? Et kuidas teil muidu igapäevaselt ütleme see Exceli kasutamine või ütleme vajadus seda Excelit kasutada välja näeb, et mida te teete Exceliga üldiselt? Näiteks. Võrrelda, jah. Et teil on üks tabel ja teine tabel ja seal peab kuidagi moodi mingid seosad leidma, eks ole. Võibolla veel mõni näide. Näiteks ka võibolla, et andmemassiivist mingid diagramme või mingid vaateid visuaale luua. Kui palju midagi osakaalud. Millist, ütleme, millist andmallikat te tavaliselt selleks kasutate, et kas teil on mingisugune andmebaas? Excel. Okei, aga kuidas need andmed siin Excelisse tulevad? See praegu on ainult käsitsega, see on tulevikusid. Okei. Tavaline Excel, jah. Okei. Kas muidu SharePointi on ka kasutatud? Tahaksime. Tahaksite, jah. Okei. Jah, no seal ütleme selle neljanda mooduli juures tegelikult ma arvan, et me saame võibolla jagada mõtteid just selle nagu andmebaasi ja selle andmehalduse koha pealt, et kus nad võiksid olla, eks ole, mis võiks olla nagu selline parim praktika. Aga selles suhtes jah, arusaadav. Võibolla veel mõni näide tahab keegi äkki jagada, et kuidas Excelit täna praktiseeritakse või rakendatakse, et mina alustasin Exceli kasutamist sellega, et kuna
mängisin hoolega mingeid arvutimänge ja siis seal oli kasuks ja abiks, kui modelleerisin selle mängu Excelis ja sain aru, kuidas on ja siis läks sealt edasi. Mm-hmm. Aga noh, tänapäeval jah, on loomulik nii nagu tõenäoliselt paljud teistel, võrrelda andmeid või saada nendest mingeid KPI-sid, graafikuid, mida siis kuhugi panna. Okay. See probleemiks on natuke see, et kui nüüd neid andmeid võrrelda ja need andmed on andmebaasis, siis need andmebaasid ise on ja andmed on tavaliselt nii palju kaitstud, et ühe labase Exceliga ei lasta sinna ligi. No, turvanõuded ütlevad, et andmebaasile tohib ainult rakendusest ligi minna, aga Excel ei kõla selle rakendusena. Et eks siis on tihti lugu vaja teha copy-paste. Just. Kas seda copy-paste lubab teha, ütleme, mingisugune tarkvara? No ütleme, et näiteks eksportite tabeli kuidagi moodi. No jah, andmebaasist kirjutad CSV välja ja loed sisse. Aha, okei. Jah, ütleme, tavaline praktika selle juures on küll, ütleme, noh, ma mõtlen just, et kuidas traditsiooniliselt isegi kui noh, ka äritegevuse juures raamatupidamistarkvarad või mingisugused majandustarkvarad, et isegi kui on see liidestamise võimalus võtta otse ühendus tarkvaraga, siis tihti peale tõesti need turvanõuded või mõned muud tehnilised tingimused võivad seada piirid ja praktika näebki välja siis niimoodi, et eksportite omale mingisuguse sellise tabeli kuhugi ja selle tabeli peale siis te ehitate oma aruandluse, et jääb nii-öelda kehtima selline nagu väikene manuaalne et jääb kehtima selline väikene manuaalne tegevus selle andmete nii-öelda kättesaamise juures, aga tegelikult me hakkamegi kohe vaatama Power Query rakenduse juures, et kuidas muuta see teekond andmetest aruandeni võimalikult mugavaks. Et noh, olgugi, et seal on mingisugune selline manuaalne kopeerikleebi kuskilt ühest kohast teise või tekitad CSV või mõni muu failitüüb, et aga kui me suudame selle, ütleme, ja tegevuse siis enda jaoks ära standardiseerida, on tegelikult suhteliselt lihtne ehitada aruandlust sellisel kujul. Nii, ma küsin tehnikute käest, et kas ma võin minna pildiga edasi või tahate, et... Jaa, saab ikka. Et ma võin jagada. Just. Nii. Okei. Saime juba tagasi siit, et nüüd on natuke parem. Väga hea. Ma küsin teie käest ka seda, et kas te olete saanud logida sisse ennast sinna Office'i kontole, mis ma teile jagasin. Saite jah. Et pärastpoole teeme ka mõningaid harjutusi, kus me vaatame siis seda Excelit otse nii-öelda Office'i pealt või praktiseerime mõnda päringut otse sellest Office'i keskkonnast. Et ma näitan... ekraani peal korra, kust kohast te saate näiteks avada Microsoft Teamsi. Et kellel on ka võibolla arvuti täna selline, mida ta igapäevaselt ei kasuta, aga soov oleks ikkagi nende failidega toimetada, et siis tegelikult jah, meil on suurepärane võimalus proovida need alla sikutada näiteks Microsoft Teamsi keskkonnast. Et kui te olete ennast loginud selles Office'i keskkonnas Office'i leheküle peale, siis
noh , te peaksite nägema mingit sellist pilti . ja selles Office'i leheküljes on vasakul pool menüü . See on selline otsetee põhilistesse rakendustesse , nagu näiteks Outlook , Teams , Word ja nii edasi . et meie vajutamegi selle nupu peale , mis on siin see sihuke lillakas tõhtähega ikoon , Go to Teams ehk Microsoft Teams . Ja selle , kui te avate , siis teil peaks olema tegelikult automaatselt kohe ligipääs sellisele tööruumile nagu IT-koolitus Riia Excel BI . et võite mulle märku anda , kui teil on . jah . et kellel on ilusti olemas , siis te saategi leida siit ülevalt , ütleme , selle tööruumi menüü pealt kaks kaarti . esimene kaart on siis posts , mis tavaliselt noh , on sellisteks , ütleme , vestlusteks omavahel , ja files on siis teine kaart , mis käsitlebki nüüd selle tööruumi faile ja selle keskkonna seest leiategi siis kõik vajaliku tänase Exceli koolituse jaoks . et siin on olemas siis ka näiteks harjutus üks kataloog ja seal on olemas näiteks teil ei tule ? Ma korra vaatan . aga proovige korra võib-olla värskendada seda brauserit , et vot siit koha pealt just . okei okay. aga need . jah . office.com ja sinna logida selle kasutajanimega , mis oli seal e-kirjas , mis on tegelikult e-maili aadress . just . selle parooliga , mis oli seal , siis vahetada . aga meil on mingi link , et kui me vahetame linki peale , siis ta mingi tuleb . see on see on e-maili aadress , see on kasutajanimega . no vot , ma ei ütle , noh , mul midagi nagu rohkem . mine siia brauserisse , mida sa tahad . kirjuta siia endale see office.com . ei , sa võid võtta use another account . just , jaa , just . jah . Teil on see endiselt see retry , eks ole mm-hmm. ? aga . teistele tuleb või ? teistele tuleb . Teil ei tule . kas meil on midagi siin nüüd siis asutuseni pärast või ? vot see on hea küsimus , et noh , kui te olete niikuinii incognitoga , siis ei tohiks sellega mingit probleemi olla otseselt . jah . nii , proovime . Vaata , vot siit files , võtke palun , just . jah , tuli ilusti . aga kas te saaksite võib-olla proovida niimoodi , et võtke lahti . kas teil see on ?
just. Et proovige võib-olla selle kaudu logida. Ja. Et noh, alguses ta ei ole nii kui nii oluline. Ma saan aru, et olete ju failid mingil kujul saanud. Just. Et alguseks on nad nii kui nii olemas. Et ärme muretse ette. Vaatame need kontod siis pärast, ütleme, pärast pausi. Nii. Aga ma näitan veel korraks juhendit. Et see juhend on siis jagatud meil teemadeks, täpselt samamoodi nagu on tänane ajakava. Ja muidugi tuleb arvestada sellega, et lugemist iseseisvat sellist on päris palju. Et osad teemad on muidugi võib-olla lihtsad, kes on juba Excelit ja kõike muud harjunud kasutama ja kogenud, aga osad teemad võivad olla, ütleme sellised, mis nõuavad natukene pikemat süvenemist. Et minust endast siis nii palju, et koolitan juba mitu aastat IT-koolituses. Alustasingi kunagi IT-koolituses Exceli koolitamisega, aga kuna ma töötan igapäevaselt tarkvaraga Power BI ja kasvas üle koolitamine ka Power BI teemadele ja samuti siis millega ma täna tegelen ongi sellised ütleme erinevad kliendikaasused, kus kohas kliendil on näiteks vajadus saada visualiseerida mingisuguseid aruandeid, mingit dashboarde või ehitada mingisuguseid erirakendusi, et näiteks vajalike andmeid korjata dashboardide jaoks ja nii edasi. Et sellise valdkonnaga mina täna tegelen. Kokkuvõttes võib seda valdkonda nimetada kui selline Power platformi konsulteerimine. Power platformist on keegi kuulnud? Ei ole. Mõnda koolitust äkki kuskil kunagi läbinud, ma tean, et siin osad koolid, kas oli vist isegi EBS tegi tasuta kursust, ei ole. Et mis on Power Platform, see on selline ärirakenduste kogumik, mille peal siis on võimalik ehitada siis jah, ühel poolt selliseid andmeid visualiseerivaid rakendusi, aga teisel poolt siis kõiksuguseid mobiilseid rakendusi, kus siis ütleme, noh jah, saate mobiilis või tahvelarvutis või kus iganes saate näiteks mingisuguseid funksioone käivitada, seal mingisuguseid, noh, ütleme, noh, toome näite, kõige lihtsam näide võib-olla õpiku näide oleks kvaliteedi kontroll, et on tootmisliini lõpus on tarvis kontrollida, kas toode on korras või mitte, selle jaoks on tarvis tarkvara ja selle tarkvara saabki siis luua Power platformiga. Ja noh, kõige selle juurde käib siis ka igasugune automatiseerimine, et näiteks toimub mingi sündmus, sellest sündmusest lähtuvalt siis käivitub mingi programm või mõni muu tegevus või mõni teavitus ja nii edasi. Et keda isenesest Power Platform huvitab, et ma võin panna ühe lingi teile, et powerplatform.com on siis selline lehekülg, kust saab ülevaata sellest Power Platformi olemusest. Et seal on juttu viiteid Power BI-le, Power Appidele, Power Automateile ja kõigele muule. Et ma ei tea, kas ta siin tafli peal nüüd hästi teile paistab, aga noh, ma usun, et see sõna on suhteliselt lihtne siis kirjutada powerplatform.com. Et ühesõnaga, võite tutvuda, aga jah, pikalt sellele ei peatu, sest et see ei ole tegelikult tänane teema. Tänane teema on endiselt Excel kui BI tarkvara ja kuidas või mis moodi siis ütleme lugeda Excelit kui BI tarkvaraks. Et ma olen mõelnud enda jaoks lahti selle teekonna kuidagi niimoodi, et näiteks, et mis peaks olema ühel sellisel modernsel BI tarkvaral olemas. Esiteks,
BI-tarkvara võiks sisaldada tehnoloogiat , millega on võimalik näiteks andmeid ette valmistada . Ehk siis selline , ütleme , ETL funktsionaalsus . Noh , ETL on nüüd inglisekeelne lühend extract transfer load , ehk siis jah , andmetöötlus , andme laadimine ja me teame , et näiteks tarkvaral Power BI on olemas tehnoloogia Power Query , millega saab seda teha , andme nii-öelda ettevalmistust , andme laadimist ja noh , tegelikult seesama tarkvara on olemas ka Microsoft Excelil , Power Query nimeline . Näiteks on olemas ka alternatiivseid lahendusi , näiteks Tableau samamoodi lubab , võimaldab andmeid pärida siis erinevatest allikatest ja valmistada nad ette selliseks , et nende andmete pealt oleks võimalik siis visualiseerida ja mudeldada aruandlust . Mis võiks veel olla sellisel BI-tarkvaral , ütleme , tema võimekus võiks olla näiteks mudeldamine , sest et tihtipeale meie andmed ei tule ühest kohast , et nad võivad tulla erinevatest tabelitest , nad on täiesti erineval kujul , eks ole . et me ei saa eeldada , et andmed tulevad alati ütleme ühe tabelina . et noh , toome lihtsa näite . toome näite organisatsioonist , mis meil organisatsioonis tavaliselt on näiteks töötajate nimekiri , siis näiteks meil on tooted , mida me müüme või mingid , ütleme , artiklid , millega me igapäevaselt kedagi või midagi teenindame , siis mis meil veel on , näiteks loetelu üksustest , meil on veel loetelu erinevatest sündmustest ehk tehingutest , noh , ütleme , äriettevõtte puhul võib seda lugeda näiteks , et müügiarved või müügitellimused , samuti me ju kindlasti ka ostame midagi , eks ole , ka jälle mingisugused sündmused . ja noh , nii palju , kui ma neid näiteid praegu välja tõin , meil on juba tabeleid väga palju , eks ole , kuni 10 . ja vot see mudeldamise võimalus võikski olla ühe BI-tarkvaral nii-öelda funktsionaalselt olemas , et meil on siis võimalik nendest tabelitest genereerida selline , ütleme , mudel ehk teisisõnu kuubik , eks ole , andmekuubik , kus kohas on need andmed omavahel ära suhestatud , et meil oleks võimalik siis neid andmeid kasutada selliselt , et me saame sealt teabe kätte võimalikult mugavalt , lihtsalt . Kas muidu keegi täna näiteks on kokku puutunud mõne sellise tehnoloogiaga nagu ütleme SQL Server Analysis Service või analüüsiteenus või äkki midagi alternatiivset ei ole , et mis programm ? Stata . Stata vist on mingisuguse statistika arvutamiseks , eks ole ? jah . Okei . Kas seal on ka niimoodi , ma pole tegelikult otseselt kokku puutunud , ma olen küll väga palju kuulnud selle kohta ja kuidagi kõrvalt näinud , kui keegi kasutab , aga ma tehniliselt väga palju ei tea selle kohta , et kas seal on ka võimalik , ütleme , koostada siis see mudel erinevatest tabelitest , et on erinevad dimensioonid , faktid , eks ole , okei , no siis just , okei , siis isegi on ta natukene sarnane küll , jah . Ja kui siis ütleme , on need mudelid valmis koostatud , need on visualiseeritud ka aruandeks , meil on tarvis need mudelid siis kuhugi ju publitseerida , eks ole . Et millised võimalused on siis selle BI-tarkvara puhul andmete publitseerimiseks ? Noh , ütleme Exceli puhul muidugi see kasutajakogemus võib-olla ikkagi jääb sinna nii-öelda rohkem nagu sellise isikliku kasutamise tasemele . et kus siis ütleme , noh , igaüks teist on nagu omaenda Exceli
kuidas öelda, omanik ja toimetab selle Exceliga isiklikus vormis, eks ole, aga ütleme, et ühe korraliku BI tarkvara juures võiks olla ka võimalus publitseerida seda aruandlust mingisuguses sellises keskkonnas, mis ongi ette nähtud näiteks meeskonnatööks või siis, et seal näiteks selle aruandluse küljes on mõni, ütleme, suurem publik, eks ole, loeb seda ja nii edasi. Et noh, Exceli puhul saab küll hakkama, aga kui see vaatajaskond läheb liiga suureks, noh, siis seal tekivad igasugused Excelile omased nüansid, et seda me saamegi siis seal päeva lõpus neljandas moodulis arutada, et kuidas, ütleme, kasutada seda Excelit niimoodi, et ei tekiks neid noh, ja Excelile omaseid murekohti. Aga noh, näiteks Power BI puhul on olemas publitseerimiseks täiesti selline veebikeskkond, kuhu te saategi riputada need aruanded ülesse ja kasutada siis seda veebikeskkonda, et sooritada analüüsi või arutada kolleegidega koosolekul selle mingisuguse andmesisu üle või kuidas iganes. Ja analoogne lahendus peaks olema siis ka sellel tablool ilusti kenasti olemas. Aga okei, lähme edasi. Et võib-olla traditsiooniliselt on Exceli kasutamise juures olnud kogemus rohkem sellistel ruudustikel, et teil on seal andmed jooksevad ridades ja tulpades, aga tegelikult jah, ütleme, kui kasutada ära Excelis olevaid erinevaid objekte seal visuaalselt, siis meil on võimalik seda Excelit tegelikult koostada ka sellise juhtpaneelina, et luues siis selliseid huvitavaid, ütleme, tähelepanu püüdvaid jooniseid ja juhtpaneeli juures muidugi on oluline ka see, et need joonised ja tablood, mida te sinna siis kujundate, et nad oleksid võimalikult lihtsad lugeda, et see on nii-öelda see, mille suunas võiks püüda liikuda. Aga tänase päeva jooksul siis jah, me saamegi midagi analoogset luua, kas just nüüd tervikuna nii palju jooniseid ja nii palju kujundust, sest aeg on piiratud, aga noh, ühesõnaga me saame vähemalt mingisuguse kogemuse kätte ja päeva lõpus on siis planeeritud ka üks ükkene väikene käeharjutus, kus te saate siis rahulikult võtta aja maha ja proovida omal käel väikest sellist dashboardi kokku panna. Aga lähme edasi, et kuidas saab siis teekond alguse või kas äkki kellegil on vahepeal tekinud küsimusi, mõtteid ei ole? Et kuidas siis saab alguse teekond andmetest aruandeni ongi läbi päringute? Päringud lubavad siis kokku korjata andmeid erinevatest allikatest ja töödelda neid andmeid sobivale kujule. Aga enne kui seda tegevus tegema hakkab, siis ma olen pannud siia ka väikese vihje just selle diagrammi näol, et kui te hakkate tegema mingisugust sellist, ütleme, ärilahendust Exceliga, siis ma soovitan soojalt, proovige kaardistada, kus teil andmed tulevad, miks nad sealt tulevad. See võib olla vabalt meeskonna töö, eks ole, noh, et kui te teetegi näiteks oma osakonnas mingisuguse, olete nii-öelda planeerimas luua mingisugust juhtpaneeli, siis leppige kokku ka oma vahel, et kust kohast andmed tulevad, mida te nende andmetega teete ja nii edasi. See on ütleme tuleviku mõttes oluliselt lihtsustav, sest et varem või hiljem tekib kellegil küsimus, et miks see nii on, miks me nii tegime, eks ole. No, siis kui te peate hakkama oma tööd tagurpidi nii-öelda tuletama, nimetame siis seda tagurpidi inseneerimiseks, et see võib olla väga ajakulukas või ja, lihtsalt ei mäleta hiljem, mida te tegite. Et sellepärast soovitan võimalikult palju kaardistada
ja märkida üles, näiteks ma olengi toonud siia näite, et kui te kasutate Office'i 365 teenuseid, et võite vabalt proovida kaardistada selle Visio rakendusega, et tehes siis sellise väikese diagrammi, et jätaks meelde. Aga okei. Okay. Jah. Yeah. Ja siis ma kirjutan sinna, millal ma tegin, miks ma tegin, mida ma tegin, yeah. No kaasa arvatud siis see pilt. Just. Aga et kõikidel Excelitel, mille välja annad, on see readme kaasas. Väga õige, et loomulikult saab olukorda ju loominguliselt ära kasutada, et tehagi Excelisse võib-olla esimene lehekülg, mis on selline nagu juhend või sissejuhatav lehekülg. Et kuidas? Metaandmed näiteks, just täpselt, et väga, väga, väga hea, kui praktikas selline asi juba kasutuses on, et see annabki tegelikult selle lisaväärtuse, et vältida siis võib-olla üleliikseid küsimusi, mida saabki siis juba faili endaga kaasa anda, mis on sellised ütleme, loomulik osa sellest aruandest. Okei, okay, aga nüüd siis järgmiseks hakkame vaatama, mis asi on see Power Query. Ja Power Query jaoks on olemas siis väga põhjalik juhend internetis. Et see on siis minu poolt loodud PDF-is on lehekülg 4 ja seal on olemas linkikene Power Query juhenditele. Ja keda nüüd muidugi inglise keeles juhendid, ütleme, teevad murelikuks, siis tegelikult on võimalik need juhendid lasta brauseril tõlkida eesti keelde. Et kuidas see asi välja näeb? Näiteks mina kasutan sellist brauserit nagu Microsoft Edge ja ta meenutab väga sellist Google Chrome laadset brauserit ja see tõlkemehanism, mis sellel Edge'il sees on äärmiselt võimekas, et kui te võtate siis lehekülje peal näiteks parem hiireklik ja leiate ülesse siis koha, kus on translate ehk tõlgi, siis antud hetkel ta pakub meile tõlkida inglise keelde. Aga okei, teen selle valiku ära, käivitub tõlkemehanism ja vaadake siit ülevalt äärest, ma ei tea, kuidas ta seal ekraani pealt paistab, aga seal on üks sükkene väikene sinine sümboolika, mis lubab siis valida selle tõlke keele. Et kui te leiate üles näiteks eesti keele ja tõlgite selle lehekülje, siis tegelikult tõlgib ta päris hästi, et vajadusel siis millises keeles iganes keegi on harjunud igapäevaselt toimima, saate need materjalid endale õigesse keelde tõlkida. Muidugi välja arvatud piltide materjal, et pildid on kahjuks fikseeritud pildina, et seda ta ümber ei tõlgi. Et siis jah, parem hiireklikk ja leiate selle tõlke. Leiate selle tõlke variandi ülesse. Et selle Power Query juures on jah seda materjali väga-väga palju, mida tegelikult, et saada korralik kasutaja kogemus, siis mida peaks tegelikult korralikult ka läbi lugema või noh, vähemalt silmadega läbi sirvida, sest et oma olemuselt on ta nüüd natukene teissugune rakendus, kui traditsiooniliselt harjunud Excelit nägema. Ja lühi sissejuhatus siis query'le olekski see, et me saame ehitada query'ga erinevat andmepäringud, võttes ühenduse failidega, mis on näiteks meie arvuti sees, võttes päringusse isegi tabeleid, mis on meil sama töövihiku sees Excelis või liites sinna juurde ka näiteks andmeid mõnelt veebileheküljelt ja nii edasi. Query'ga on seda võimalik teha ning selle päringu etapi käigus meil on siis võimalik need andmed ka ümber töödelda vajadusel, kas arvutada sinna mingisuguseid tulpasid, filtreerida neid andmeid,
keerata , pöörata , eemaldada sealt mingisuguseid , ütleme , tulpasid või ridasid ja nii edasi . et seda kõike lubab siis teha Power Query ja kui need ettevalmistustööd on nii-öelda viimistletud , siis lubab Power Query need andmed kasutada Excelis erinevates tabelites või ka näiteks Exceli andmemudelis , mida me siis hakkame pärastpoole vaatama . et siin on , ütleme , see juhend on siis jaotatud teemaplokkideks . No ma toon näiteks tahvli peale näite , et ütleme , et kui teil on tarvis ümber liigendada tabelis olevad väärtused , et ütleme , et inglise keeles on see tegevus siis unpivot columns , et ütleme , et meie tabeli struktuur on ehitatud niimoodi , et need andmed on liigendatud need väärtused siis ütleme üksteise kõrval olevatesse tulpadesse , mis on noh , täitsa traditsiooniline tabeli struktuur . et ütleme , et siin allpool on ka mingisugune näide , et kus siis kuupäevaliselt on tulpades kuvatud mingisuguseid koguseid näiteks . aga teil on tarvis teha selle tabeliga ümberliigendamise nii-öelda töövõte ja kuidas siis seda teha , et tabel muutuks sellisest , ütleme , liigendatud kujul selliseks , ütleme , andmebaasi tabeliks , siis siin juhendis ongi ilusti kirjas , ilusti pildimaterjaliga toodud , illustreeritud , et mismoodi seda sooritada . et soovitan lugeda , et see aitab nii-öelda rohkem aru saada , rohkem mõista , mis on Power Query ja milliseid võimalusi Power Queries kõik on . aga proovime teha meie ka harjutuse . selleks siis ma pakun , et võtame lahti näiteks Exceli rakenduse ja otsime üles Exceli seest , kus kohas võiks asuda Power Query . et Exceli puhul siis võib võtta täitsa tühja töövihiku , tühi leht , ruudustik , eks ole , harjunud nägema . ja kõik sellised , ütleme , andmeid puudutavad tegevused Excelis on meil menüü peal , mille nimi on data . Data menüü ja Power Query tööriistad leiate te siit vasakult poolt äärest , mille nimi on , ütleme , Get and Transform Data . kas muidu keegi kasutab Excelit ka eesti keeles ? jaa , kõik kasutavad . aga kuidas teile tundub , et kas me tahame eesti keeles jätkata või sobib ka inglise keeles ? Inglise keel , jah . et ütleme , et ma ise kasutaksin võib-olla pigem inglise keeles , sest et miks ma seda teen , lihtne põhjus , Exceli materjal guugeldades näiteks on kättesaadav ju inglise keeles , eks ole . et kui keegi suudab guugeldada eesti keeles Exceli kohta käivat infot , siis on väga hea , aga mina ei ole seda suutnud teha , sest et lihtsalt eesti keeles seda infot on nii vähe . et just täpselt , et saab kasutada brauseri tõlkijat . et aga kuidas siis muuta Excel inglisekeelseks ? meil on olemas failmenüü ja failmenüü pealt me leiame kuskilt sealt vasakult alt peaks leidma options või siis eesti keeles on ta suvandid , eks ole . suvanditest leiame siis keel . Inglise keeles on ta language . ja vot siin nüüd peaks olemagi see valiku koht . et võite mulle anda tagasisidet , kas on või ei ole . et kui siit saate valida inglise keele ja vajutate OK ,
siis tõenäoliselt programm ütleb teile, et palun värskendage, panete programmi korra kinni, võtate uuesti lahti ja siis juba peaks olema ta inglise keeles. Seal on kaks kohta, et üleval on see redigeerimiskeel, mida sa jah. Praegu vaatad, aga allpool on see kuvamiskeel, mis tuleb ka valida. Et sul on see valitud, aga kellel on Eesti, et siis peab seal valima inglise keele, kas vaike sätteks või lohistama esimeseks. Jah, tõenäoliselt peaks seda ka muutma. Jah. Et jah, nende valikute kaudu saate selle keele panna siis sobivaks. Küsin niimoodi, et kuidas Zoomis näiteks praeguse ekraani suurus teile tundub ja tegelikult sama küsimus klassiruumi ka? Üsna väike on, jah. Ai, ai, ai. Nii, vaatame. Ma püüan muuta selle pildi natukene paremaks. Mõtled siit zoomida, aga need ekraani nupud on ikkagi natukene väikesed, et üks moment. Proovi niimoodi, võibolla läheb natukene paremaks. On jah? Okei, väga hea. Kui seda ekraani suurust muidugi Exceli või ütleme, et arvuti ekraani suurust muuta, zoomida või siis seal resolutsiooni muuta, et siis mida teeb Excel tavaliselt, ta hakkab neid nupukesi siin aknas grupeerima. Et osad nupud lähevad väiksemaks, et siis jah, võite sellele lihtsalt pöörata tähelepanu, et midagi otseselt ei tohiks ekraani suuruse muutmise juures ära kaduda, lihtsalt nupud natukene muudavad oma seda väljanägemist. Aga Power Query siis tuleb meil kätte sellest data menüüst ja see sama Get and Transform nupude grupp ja vaadake, võt siin on olemas siis ülevaade nendest, kuidas? Ei tööta. Teil ei ole aktiivne, aga kas teil on, ütleme, lahti tühi Excel? Okei, ma kardan, et see versioon on, ai, aga vaadake, siin on ju see New Query. Just, et tegelikult, mis võib olla ka üks selline määra ja Exceli kogemuse juures on Exceli versioon. Et erineva, ütleme, väljalaske aastaga või siis ka erineva litsentsivormiga Excelid võivad välja näha erinevad. Et samuti ka, mis muidugi võib olla erinevus, on selles, et kes kasutab millist operatsioonisüsteemi. Näiteks mina kasutan seda kõige viimast versiooni Windowsist, Windows 11 ja minu Office'i aknad on läinud selliseks heledaks, natukene ümaramaks on need nupud ja menüüd läinud, aga kes kasutab Windows 10 näiteks, siis võib olla natukene kandilisem ja natukene tumedamad värvid, et proovime sellest võibolla mitte lasta ennast häirida, aga võtke arvesse siis jah, et ütleme, et sellist nuppude ja menüüde tagaajamist võib esineda küll. Power Query konnektoritest rääkides, siis neid ühenduse vorme on tõesti väga palju erinevaid. Näiteks konnektorite ütleme grupp from file käsitleb siis kõiki neid konnektoreid, mida me siis ütleme võime pidada ütleme failid meie arvutis kontekstis. Siis näiteks andmebaasi konnektorid ühendavad meid erinevate andmebaasidega, seal SQL server või Oracle database või MySQL ja nii edasi.
Azure'i konnektorid lubavad siis võtta ühenduse erinevate Microsofti pilveteenustega, seal andmeplatvormid, andmebaasid, mingisugused pilvekettad ja nii edasi ja nii edasi. Samuti ka tegelikult on Exceli sees olemas integratsioon Power Platformiga. See sama huvitav tehnoloogia, mida ma siis sissejuhatuses jõudsin näidata, et näiteks ka kui teil hakkavad olema tulevikus mõned aruanded Power BI näol, siis teil on võimalik ühendada sinna Power BI kuubiku külge ja kasutada neid Power BI andmeid otse Excelis. Et kõik on nagu põhimõtteliselt omavahel integreeritud ja süngitud. Muidugi jah, ütleme, et seda teenust kasutada, siis peaksid olema vastavad litsentsid olemas ja see teenus peab siis teil olema üles seadistatud, aruanded peavad olema pilves ja nii edasi. Aga võimalused on. Mis siis veel? On võimalik teha ka igasuguseid veebipäringuid, näiteks kui andmed istuvad kuskil mingisuguses veebilehes, siis tegelikult on võimalik neid veebipäringuid saada või seda veebis istuvat infot on võimalik siis saada kätte Power Queryga. Aga okei, teeme esimese harjutuse ja teemegi harjutuse kõige lihtsama näite peal, näiteks võtame Exceliga ühenduse, mis hakkabki tõenäoliselt olema traditsiooniliselt ka teil tulevikus, ütleme, parim sõber või see põhiline tööriist. Ehk siis, mis on selle ühenduse mõte, ongi see, et näiteks teil nüüd istuvad need lähteandmed kuskil failis. Kas te olete ise selle faili nii-öelda omanik või vastutab mõni kolleeg selle faili eest, aga ütleme niimoodi, et kuskil, no näiteks võrgukettal istub Exceli fail, milles on lähteandmed. Ja teie tahate nüüd nendest lähteandmetest koostada enda jaoks mingit kas aruannet või tahate neid andmeid analüüsida. Aga ütleme, et see fail ise võib ka olla ajas pidevalt muutuv. Et ütleme, et sinna faili salvestatakse kogu aeg mingid uusi andmeid. Kas mingi programm salvestab sinna või teete te sellest failist kogu aeg, ütleme, süsteemi ekspordi või kuidas iganes, eks ole. Ja tavaliselt sellise tegevuse juures, noh, kuidas oleks traditsiooniline Exceli lähenemine on see, et te peate iga kord kopeeri, kleebi, noh, ajab lõpuks südame pahaks, eks ole. Selle asemel me võiksimegi ehitada sinna faili külge päringu, et päring tähendab seda, me õpetame programmile, kust kohast ta neid andmeid loeb. Ja see jääb meelde. See jääb programmile meelde ja hiljem, kui meil on tarvis seda aruannet näiteks uuendada, me saame vajutada kõigest refresh nupu peale. Ja kogu see nii-öelda, kogu see faili sisu on loetud värskel kujul siis meie nii-öelda raporti sisse. Ja vajutamegi siis, võtame selle Excel Workbook konnektori ja mida siis programmilt küsib, ongi see, et palun ütle, kus kohas paiknevad need failid. Ja nüüd ma usun, et teil on meeles, kuhu te need oma failid salvestasid, eks ole? Et need peaksid siis teil olema kuskil seal töölaual või kuhu iganes te need failid endal salvestasite. Ja seal peaks olemagi siis selline kaust nagu harjutus 1. Harjutus 1 kaustas on fail nimega Financial Sample. Et saite, jah. Tundub, et vist saite. Ei saanud ole. Okei, aga korra vaatan, kas
teil on päris palju faile seal. Et seal võib olla tõesti keeruline leida. Okei, aga ma lähen edasi. Pärast poole saame pausi ajal võib-olla vaadata, et proovime need asjad üles leida. Igatahes, kui te otsite siis Exceli konnektori jaoks Exceli faile, siis leiate, eks ole, tema asukoha, teete valiku ja vajutame import. Ja nüüd, mis järgmisena juhtub, ongi see, et Excel või siis Power Query selles kontekstis vaatab siin Exceli faili sisse, sirvib ta läbi ja leiab, et oho, selle faili sees on olemas nüüd sellised varad, et meil on lehekülg nimega Financial Data. Seal muidugi võib teinekord Excelis olla veel igasuguseid varasid, et ütleme, et varad või objektid, et seal võib olla tabeleid, seal võib olla nimetatud piirkondasid ja nii edasi. Et see nimekiri võib olla teinekord pikem, et näiteks ongi, kui teie Exceli sees on 10 lehekülge, siis on seal 10 valikut, eks ole. Ja selle navigaatori akna juures me saamegi siis veenduda, kas me võtame parasjagu õige tüki nii-öelda. Ja nüüd on järgmine otsustamise koht. Et mis me teeme? Siin selle navigaatori akna allpool ääres on kolm nuppu. Cancel, Transform ja Load. Praegu me vajutame Transformi, mis see teeb, ongi ütleme viide nüüd sellele Power Query moodulile, kus kohas me saame siis seda andmepäringut veel täpsemalt häälestada. Ja kui te seda nuppu vajutate, siis peaks käivituma nüüd teil üks uus huvitav aken. Ja see aken, mis meil käivitus, ongi Power Query aken. Ta on nüüd natukene teissugune kui traditsiooniline Exceli aken. Ja kuidas seda akent siis nüüd tundma õppida? Selle akna üleval pool ääres on kõiksugused nupud, mis on selle nii-öelda programmi kontekstis mõeldud, et mugandavad teil andmetöötlust, seda nii-öelda päringu häälestamist. Ja võib olla küll. Jaa, edit, just. Huvitav, et nad muidugi niimoodi nüüd erinevalt tõlgivad seda erinevates süsteemides, aga tõsi, et transform või edit, nad peaksid olema samad asjad. Kas tuli analoogne, eks ole? Just. Et siin muidugi, mis on ka vahepeal olnud tõesti segadus tekitav ka nüüd nendes veebi juhendites, millele ma viitasin, on see, et seal võib olla ka mõni ekraani tõmmis on vanas versioonis. Aga peab olema loominguline, et siuke, ütleme, tavaliselt katsetada. Sest et ei tohiks juhtuda, et kui te valet nuppu vajutate, et arvutiga midagi juhtub või programmiga midagi juhtub, et niimoodi ei tohiks tavaliselt olla. Aga okei, need menüüd on siis ette valmistatud teie jaoks, et teil oleks siis lihtsam muundada, teisendada neid päritavaid andmeid. Aga mis on veel selle, ütleme, ekraani juures oluline, on näiteks see, et siin vasakul pool ääres on kõik teie päringud. Praegu meil on ainult üks päring, sest me tegimegi ju ühe korra, eks ole. Aga kui te siis tulevikus olete loomas rohkem päringuid, siis nad kõik tulevad siia ülevalt alla nii-öelda nimekirjana. Mis veel? Keskmine osa sellest aknast räägib see, ütleme, selle päringu eelvaatest. Ehk siis see keskmine osa on vaade, mis sugusel kujul hakkavad teil need andmed seal Excelis olema, eks ole? Nüüd teinekord on olnud kasutajatel selline kiusatus, et ma tahaks selle numbri ümber kirjutada. Siin on vale number, et ta on liiga väike või et ülemusel esitan, et ta saab pahasaks. Ei olnud nii ja tulemus. Vaadake, Power Queryga ei saa neid numbrid niimoodi ümber kirjutada. Jah, te võite näiteks parem hiire klikk ja te võite selles terves veerus nimega Unit Sold, te võite mingid väärtused asendada mõne teise väärtusega, aga te ei saa nagu Exceli tabelina seda tulemust redigeerida, eks ole? Et see annab ka tegelikult mõnes mõttes kindluse, et kui keegi ütleb, et ma ei tea, kui sa neid andmeid lugesid, et sa kopeerisid valesti. Ei kopeerinud.
Power Query vaatab sellest Exceli failist kõike täpselt sellisel kujul , nagu ta seal Exceli failis paikneb ja selle pärimise käigus noh , ei kopeerita nii-öelda valesti , eks ole . Et numbreid siit otse muuta ei saa ega muid väärtuseid , ainult saab asendada . Mis veel ? Lisaks sellele , ütleme , sellele keskmisele nii-öelda eelvaatele on meil siis paremal pool query settings menüü peal on ülevaade , missugused tegevused on selle päringuga tehtud . Et alguses ta võib-olla natukene keeruline mõista , aga mida rohkem praktiseerite , siis seda rohkem nii-öelda sina peale selle asjaga saab . Et mida see tähendab ? See tähendabki seda , et kõik need read , mida nüüd siia paremale poole programm kogu selle päringu nii-öelda redigeerimise juures hakkab tekitama , need kõik read viitavad mingisugusele olekule või etapile teie tabelist või andmetest . Et ütleme , et kui ma klikin selle esimese valiku peal , mille nimi on source , see on nüüd see nii-öelda algus sellest päringust , kus kohas me vaatame sinna Exceli tabeli sisse , eks ole , või faili sisse . Siis edasi navigeerime lehekülje peale , mille nimi on financial data . Järgmine etapp päringust on promoted headers . Programm defineerib sellele tabelile nii-öelda päise , eks ole . Alguses ta tuleb nagu ilma päiseta , selle navigation sammu peal on need päise nimed on nagu esimese reana kuvatud , eks ole , aga programm tunneb ära , et see tabel on tarvis struktureerida korrektselt ja tekitab sellele tabelile siis õige päise . Ja viimase sammuna selles päringus antud hetkel on siis change type nimeline tegevus , mis siis defineerib igale veerule ehk tulbale korrektse andmetüübi . Mis see tähendab ? Tähendab seda , et tulpades on siis ütleme , tekstiväärtused on tekstina , numbrid on numbriks defineeritud , kuupäevad on kuupäevaks ja nii edasi . See annab siis programmile sisendi , et mida nende andmetega päriselt teha saab , kuidas neid käsitleda . Et ma küsin siis võib-olla sellise küsimuse , et ütleme , et te teete enda andmetesse päringu , aga teil on tulbas numbreid , teksti , kuupäevasid , siis millise tüübiga võib olla tegu ? Et ütleme , et teil on segaandmed tulbas . String ehk tekst , eks ole . Just , et kui teil on tulbas segaandmed , siis seda ei saa rangelt määratleda ei numbriks , ei kuupäevaks , vaid sellisel juhul tõesti on tegu tekstiga . Kus neid andmetüüpe saab muuta , määratleda nii-öelda , on näiteks selle tulba nime juures on niisugune väike sümbol , mis siis lubab enda peale klikkida ja saata siis selle õige andmetüübi ära määrata . Kui te teete vea , ei ole probleemi , saate alati siit neid paremalt poolt neid tegevusi kustutada , et kui tegite vea , siis annab programm tavaliselt sellest teada ka , et aga jah , andmetüübid kindlasti on üks oluline osa sellest Power Query'st ja päringust . aga okei , ütleme , et saime siis praegu kätte , saime kätte tabeli , aga kui me seda tabelit vaatame , meil on siin selline tulp , mille nimi on manufacturing price , aga millegipärast on see manufacturing price jäänud tühjaks . Ehk siis nullid esindavad meil tühja väärtust , tühja lahtrit . Mis me saaks teha näiteks , et ütleme , et jällegi meil on ülesanne selline , et meil oleks siiski tarvis saada kätte see tootmise kulu või tootmise hind , eks ole . Et kas meil on näiteks võimalik nendest andmetest kuidagi tuletada see tootmise hind ? Sales jagatud unit itega . Jaa , see oleks üks variant , aga ma arvan , et Salesi puhul võib tekkida see , et me saame kätte ühiku müügihinna , eks ole . aga samas näiteks kui vaadata siit edasi , et kas on võib-olla , on veel mõni tulp , millega saaks võib-olla selle ülesande
sooritada . Kasum on ka . Siis me saame nii-öelda , kui kasum jagatud müüdud ühikutega , saame me ühiku kasumi , eks ole . just . okei , tegelikult siin on olemas selline tulp nagu COGS , ütleme , et see on selline inglisekeelne lühend , cost of goods sold , ja see peaks olema nüüd antud kontekstis siis jah , noh , ütleme , et selline nagu no võime ta tõlgendada nagu manufacturing price konteksti . et kuidas siis me saaksime sellise arvutuse , sellise tulba näiteks luua siin päringu etapis ? loomulikult me võime ju seda alati teha Excelis , keegi ei keela . teeme Excelis , Excelis on väga mugav arvutada , aga samas jällegi , kui me tahame seda arvutust , noh , mida me peame tavaliselt Excelisse ju tegema , on valemid . Need suurepärased valemid . mõned oskavad , mõned ei oska . ja noh , loomulikult , kui me anname selle Exceli nüüd kellegi kätte , et palun kasuta , siis mis tavaliselt juhtub , on see , et ta keerab need valemid kõik nässu , eks ole . et no naljaga öeldud ei võib-olla iga kord , aga selles suhtes , et vältida igasuguseid võimalikke riske , mis selle Exceli nii-öelda tabeli sees võivad tekkida , siis tegelikult meil on võimalik kõiksugused sellised kalkulatsioonid teha siin päringu etapis . ja kuidas see välja näeb ? näiteks meil on olemas selline menüü nagu add column ehk siis lisame uue tulba . ja vaadake , siin menüü peal on olemas näiteks sellised lihtsad tehted . Liida kokku , korruta , lahuta , jaga ja nii edasi . nüüd , mis me võime proovida ? ütleme , et me peame tegema siis cost of goods sold jagatud müüdud kogusega , eks ole . ja kuidas ta näeb välja ? mul on juba valitud see esimene tulpa , esimeseks tulbaks on nii-öelda cost of goods sold ja ma otsin üles , kus kohas siin tabelis oli , alguses oli unit sold ehk siis kontrollnuppu all hoides ma valin teisena selle units sold tulba . et kokkuvõttes mul on kaks tulpa valitud , aga järjekord on siin selles valikus oluline . Programm jätab meelde , millises järjekorras te neid tulpasid olete valinud . ehk siis esimesena on COGS ja kontrollnupp all , teisena unit sold . ja nüüd me saame siis teha näiteks matemaatilise tehte , võtame divide ja vaatame , mis juhtub . seal jah , natukene võib-olla tuleb ütleme selle ekraani all on , vaadake see liukur , et sellega saate siis . jaa , et sealt ütleme , valite , eks ole , esiteks COGS , siis ma lähen liukuriga natukene vasakule , kontroll all , võtan unit sold ja siis kas teil add column'i menüü on muidu aktiveeritud ? vaatame . on olemas või ? väga hea , et nagu te näete , arvutati siis selle päringu sees teile uus tulp ja kuhu ta nüüd muidugi tekkis , lõppu . ja muidugi siinkohal siis ka tegelikult tähelepanu just sellele parempoolsele menüüle applied steps ehk siis nagu te näete , meil on tekkinud siia päringusse uus tegevus , eks ole ? et me nagu paneme selle päringu kokku erinevatest tegevustest ja iga tegevus on seotud nii-öelda tema eelmise olekuga , eks ole . et näiteks , et kui ma nüüd üritan siit vahepealt midagi ära kustutada , jah , programm lubab teha , noh , seal on see ristikene väike , millega me saame siis selle tegevuse vajadusel eemaldada , aga peab arvestama seda , et kui te seda tegevust eemaldate , siis võib juhtuda , et päring läheb katki , sest päringust nii-öelda
kukub vahelt ära midagi , eks ole . et niimoodi siis neid päringuid tuleb tõlgendada ja näiteks , mis me siin nüüd saamegi teha , on see , et meil tekkis siia paremale poole tabelit uus tulp nimega division . ma nimetan ta ümber topeltklõps , ütlengi näiteks , et see on see tootmise ühiku hind . näiteks niimoodi . ja see vana tulp , mis mul seal eelpool oli , mis oli tühi , noh , selle tulba peal võib vabalt teha selle , et parem hiireklikk , öelda remove ja on ta siis sellest tabelist kadunud . aga kui nüüd tekib muidugi küsimus , et kas remove ides ehk eemaldades ja seal mingisuguseid väärtuseid asendades , kas midagi juhtub teie allikaga ? ei juhtu . allikas on nagu ajakiri , mida see query loeb . et ta ei muuda seda allikat , vaid query ainult vaatab selle allika pealt neid andmeid ja töötlus toimub ikkagi teil siin teie oma faili sees nii-öelda . siin on jällegi üks niisugune trikk , mida ma Exceli tasemel teinud olen , et alati ka jälgida , et ahah , kui võtan copy-paste need andmed kusagilt ja panen Excelisse , teen need oma tabelid ja valemid siin ära , siis tähendab , valemeid teen alati lähteandmetest paremale poole . kuhugi , mitte sinna andmete vahele . sest et see võimaldab hiljem võtta uusi andmeid , kleepida sisse ja kõik valemid paremal pool peavad töötama . just . et nii-öelda alati teha paremale poole . aga see siin väga elegantselt juba arvab ise , et just . jah . Te mõtlete siin query setting ? või teil ei ole seda näha ? et vaadake view menüü peal , kui kellelgi ei ole siin näiteks kas valemiriba näha või ei ole neid tulba nii-öelda kvaliteedi indikaatoreid , et kui te lähete view menüü peale , siis siin on olemas query settings , formulabaar ja saate lülitada sisse ka neid erinevaid visuaalseid vidinaid , mis siis aitavad analüüsida või ülevaadet anda , et mis teie tabelis või tulbas parasjagu töö toimub . jah , ma võin korra vaadata , et . jäi see samm kuidagi kahe silma vahele . jaa . View , query settings . vot teil oli juba seal , võtke uuesti , palun . jah . jah . väga hea . jah . ta ei saa , esiteks ei saa keelt panna . aga eesti keeles okei on ju . Teate , ma arvan , et teil ei ole vist neid asju . et 2013 on selline versioon , kus minu meelest peaks mingisuguse plugina installima kõigepealt . et seda võib IT-lt küsida . et seal , ütleme , et kui me räägime kronoloogiliselt , siis Power Query tuli Excelile 2013 aastal . ma ei mäleta kuupäeva , aga kuskil seal ajajärgus ta tuli ja tõesti ta ei olnud nüüd Exceli standard . ta oli nagu täiendav programm , et seda pidi eraldi kuskilt alla laadima , installeerima ja kõike muudki , mis sellega seal pidi vist omakorda tegema . aga standardiks muutus Power Query 2016, et kõigil , kellel on 2016 või uuem versioon , siis mingil kujul peaks see Power Query teil olema ilusti seal Exceli küljes , ilma et te peate midagi seal aktiveerima või tegema . aga kellel on tõesti natukene vanem , et versioon , et siis võite paluda vajadusel kas uuendada või IT saab siis installida mõne plugina , et okei . aga nüüd , mis me veel saame teha näiteks nende tööriistadega ? ütleme , et no näiteks ma võtan praegu siit tulbast , ma ei tea , seal kuskil suvaliselt võtan lahti tulbafiltri . filtri , mis on harjumuspärane selline
nelinurkne sümbol ja nool alla. See on ütleme Exceli tabelites ka tulbafilter. Ja vaadake, kui ma siin nüüd filtreerin seda tabelit näiteks, et ma tahan näha ridu ainult nendele esimesele kolmele, siis mida see tähendab meie päringu kontekstis? Tähendabki seda, et lõpptulemusena neid ülejäänud, välja filtreeritud või eemale jäänud ridu, eks ole, välja jäänud ridu, neid enam ei kuvata meie päringu lõpus. Eks siis kõik filtrid, mida te panete siit query abil, on püsivad, permanentsed, neid ei saa nii-öelda lõpplugeja eemaldada. Ta peab tulema query'sse ja siis eemaldama, aga jah. Et saate niimoodi neid filtreid rakendada, näiteks teine kord teie lähteandmed võib-olla sisaldavad ütleme kõiki muudki, mida võib-olla kasutajad ei pea nägema, et siis te saate siit need read ära filtreerida ja teie päring näitab ainult olulist. Mis veel? Kui näiteks teie allikaks olev fail muudab oma asukohta, no teine kord võib-olla küll, et ütleme, sätisin oma failid arvutis ümber, tõstsin teise kataloogi või võrguketta peal midagi muutus, arhiveeriti nad teise kataloogi, siis mis juhtub tavaliselt on see, et noh, päring ei tunne enam ära, eks ole, kui ta faili ei leia, et kus need andmed on, siis vaadake selle sama kõige esimese sammu peal, nimega see source, selle sammu peal siis te saate võtta paremalt lahti hammasratta ja hammasratta pealt siis parandada need faili allikad ära. Kes muidugi oskab ja õpib tundma juba seda valemiriba, siis valemirea pealt on võimalik ka neid igasuguseid tingimusi ja aadresse ja funksioone siis redigeerida otse nii-öelda. Aga jah, saab ka läbi selle hammasratta, mis programm siia nende tegevuste juurde pakub. Nii, nüüd kui oleme saanud siis oma need muudatused nende failidega valmis, mis me teeme järgmiseks? Järgmiseks me peaksime need andmed ju kuhugi laadima, eks ole? Ja kuidas neid nüüd laadida? Vaadake, siit home menu pealt tuleb siis selline nupp nagu Close and Load. Sellel nupul on muidugi kaks osa. Ülemin osa salvestab ja laeb ilma, et ta teilt midagi küsiks, aga alumin osa sellest nupust pakub võimaluse valida ka näiteks, et millises vormis neid andmeid laetakse. Ütleme, et tavaline, ütleme selline vaike seadistus või default setting selle laadimise juures on see, et need andmed laetakse tabelisse. Aga kui te muidugi tahate, et need andmed võib-olla, ütleme, et ei tekiks neid tabelisse, vaid tekiksid hoopis pivot tabelisse või pivot joonisele, siis te saate võtta selle nupu nii-öelda alumisosa ja kui te siis vajutate, viiakse teid tagasi Excelisse ja Excelis pakutaksegi neid nii-öelda valiku võimalusi, et kuhu see tabel või mis iganes vorm sellest päringu tulemusest tekib. No näiteks praegu, kui me võtamegi, et lae mulle tabel, kas new worksheet või existing worksheet, ehk siis uus tööleht või olemasolev tööleht. No näiteks olemasoleva töölehe peale tahan, vajutan OK ja tulemuseks nüüd ongi ilusti kenasti tabel sellest päringust, mida me just Power Queryga ette valmistasime. Kuidas? Tuli jah? Ei tuld? Ei tulnud päisega või? Okei, väga hea. Et selles suhtes jah, see tootmise ühiku hind, mida ma siis sinna tabelile ju arvutasin, eks ole, Power Queryga, on samuti ilusti nähtav
ja selliseid võimalusi siis pakub Power Query. Ikka jaa, et selles suhtes, et nüüd kes iganes võtab selle tabeli, eks ole, et ta ei saa seda valemit hakata nagu, noh, ta ei saa seda valemit lõhkuda või seda valemit kuidagi moodi redigeerida. Vaatame pärastpoole muidugi, kui me räägime rohkem nendest vormindatud tabelitest, et millised võimalused meil avanevad. Et tegelikult see sama mõte, mis rääkisid, et need valemid panna sinna paremal otsa, see on üks kaval nii-öelda kaval asi, et saame võib-olla pärastpoole korra. Ma seda enam tean, et ja. Saab ära kaitsta neid valemeid. Ei, valemeid saab ka muidugi kaitsta, jah. Aga just, et sellele tabelile nagu arvutada sinna vajadusel midagi kõrvale juurde. Et seda näidet me vaatame pärastpoole korra veel. Kuidas muidu praegu tundub? Kas on tekkinud küsimused või kas jääb nagu segaseks natuke, et miks just Power Query? Või see osa on loogiline? Puuduvad sellised teadmised, mis lubaksid olla allika kriitilised. Okei. Okei. Aga mul on küsimus. Jah. Ehk siis te soovite, et ainult teatud tulbad tuleksid. Okei. Ja, et meil on alati võimalus need tulbad, mida me ei vaja, meil on alati võimalus nad eemaldada. Et, ja, päringust. Ja, ja, ja. Et selles suhtes te võite vabalt, no näiteks ma lähen tagasi sinna query vaatesse. Data menu. Siis nüüd kuskilt leiate üles get data nupu, mis iganes kujul see teil jookseb, eks ole. Ja vaadake, seal on nüüd olemas, all pool on see launch Power Query editor. Et see toob tagasi meil selle Power Query akna. Nii, üks moment. Korra vaatan, mul on see, ma ei näe kuidagi siin külje peal seda menüüd. Okei, lasta praegu olla, ma vaatan seda hiljem. Aga mis ma tahtsin öelda on see, et vaadake, teil on olemas home menüü peal ka näiteks selline nupp nagu Choose Columns. Ja selle asemel, et nüüd eemaldada neid väärtuseid üks haaval, või mitte väärtuseid, vabandust, tulpasid, te saate Choose kolumniga nagu linnukestega. Ma kahjuks ei saa seda ekraani peale näidata. Üks moment, ma korra muudan seda suurust, et see Power Query millegi pärast hakkab jonnima, kui ma ekraani suurust muudan. Aga ma usun, et saame siin ajas hakkama, et midagi hullu ei ole. Ja ühesõnaga, jah, mõte oligi siis, et see sama tööriist Choose Columns toob esile teile sellise väikese kontrollakna, kust saate te siis vajadusel näiteks võtta maha kõik sellised asjad, mida te oma aruande juures ei vaja. Ja kui siis need valikud on sooritatud, samamoodi jälle close and load ja see päring, mis teile siia Excelisse laeti, on nüüd täpselt nendele tulpadele, mida te alles jätsite. Aga siin kohal ei pea kartma, et juhtub midagi teie andmeallikaga. Ei, andmeallikas jääb ikkagi originaalkujule, seda ei kuidagi moodi ei manipuleerita. Ehk siis mitte kunagi Power Query ei kirjuta andmeid allika peal üle. Jah, loomulikult on võimalik teha mingisuguseid veebipäringuid, kus te saadate API, mis iganes API kaudu saadate mingisuguse käskluse, aga noh, ütleme niimoodi, et see on võibolla natukene teine teema. Okei, mis veel? Nüüd
ajakava ütleb meile, et meil oleks mõistlik teha varsti üks paus. Ja paus oli siis meil planeeritud kui pikk. Korra kontrollin üle. See oli vist, oli 15 minutit, eks ole? Jah. Et kas me teeme pausi kohe? Sest, jah, sest no muidu järgmine teema on nii pikk, et ma 5 minutiga ei hakkaks proovima. Et siis jah, tuleme tagasi 11:10 kuskil.